þegar við ætlum að margfalda brot þá getum við bara gert þessu önlega við bara margföldum saman tölurnar en við þurfum að passa að við margföldum bara tölurnar sem fyrir ofan strik saman og tölurnar fyrir neðan strik saman þannig að það eru nefnari en teljara eru margfaldað saman teljari sinnum teljari Það það sjálfi. Og nefnari. Sinnum nefnari. Kontur. Og við skulum dæmi. 2, 5, sinnum 6, 7. Við tökum við teljarana. 2, 5, 6. Og fáum á 12. Og svo 5, sinnum 7. 35. Þarna. Stýttabrotið, aftur að það hægt. Einhver tala sem að báðatölu ganga upp í. Það ger það ekki. Ef það verið 36, það verið geta gert það. En, ef við skoðum brotið fyrir neð. 1 fjórði sinni 2 þriðja. Það gerum við sjáðan. Tökum. Efri tölurnar og margföldum þær saman og neðri tölurnar og margföldum þær saman og einu sinni tveir eru tveir og fjóru sinni þrír eru 12. Þarna sjáum við að tveir er tala sem gengur upp í mjög margar tölur og 12 er sléttala og tveir gengur upp í sléttala. Þannig að við getum stutt brotið. Þá tökum við teilum hennar tveimur og þá verðum við að deila með sömu tölu fyrir neðan. Ok, 2 deilt með tveimur eru 1, 12 deilt með tveimur, 2 sem sinna hvað eru 12, 6, þá fáum við fullstytt brot. Það mjög mikilvægt að kunna að fullstytta brotin sín. Þannig að 1 sjötti bara því fullstytt brot. Við vitum alveg að 2 tólti og 1 sjötti er alveg sama broti en við þurfum að geta fundið minnsta broti, minnsta tölunar. Það nokkuð einfalt líka að deila brotum en við þurfum að muna að seinna broti snýst við og við getum margfaldað þessum. Nú held ég hefði alveg reglæður þegar við erum eitthvað vinur. Skoðum fyrsta hlutan. Þetta dæmið. 1 fjórði deilt með 3 áttundu. Það þýðir að við getum tekið 1 fjórða og margfaldaðan við 8 þriðja. Hljómar asnalega en þetta trixið og það bara muna þetta. Alltaf að snúa við seinna brotinu og bara margfalda þetta saman. Og við erum búin að læra margfalda, gerðu það á það. Þannig að út af þessu kemur, einu sinni átta eru 8 og 3 sinni 4 eru 12. Við lærðum líka eitthvað sem geta fullstilta brotið okkar. Getum við fullstilt þetta brot? Jú, skoðum tölur. 8 gengur ekki upp í 12. Þetta bara slétta tölur. Prófum 4 eða 2. 4 er mjög stærri. Prófum að deila. Strókum okkur bara skemmtilega spurningamerki út. Og við skulum bara hafa prófað mitt. Deilt með 4. Deilt með 4. Na. Og 4 sinni hvað eru 8? 2, 3 sinni 4 eru 8 og 4 sinni hvað eru 12? 4 sinni 3. Þannig að þarna eru komið með fullstytt brot og 2 þriðja. Nákvæmlega sama á 8 og 12. En einhvern veginn þekki maður 2 þriðja betur en 8 og 12. Og þetta er betra að skila þessu þannig frá okkur. Nú kunnið allt um að
markfjölda og deilabrota.